ГӀазкхаший, оьрсаший, муьжгий армехь ву-кх иза, масалан, Украинехь тӀом беш. И стаг бусулба вац, оцу стеган цуьнгара деана долу захало юххе дита мегар дац. Нах сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь а, и нах буьйцучу хенахь: «ومن يتولهم منكم فإنه منهم», аьлла. Оцу керстанахца царна гергара лелош шу хилахь, керстанех магӀаре а хӀиттина шу хилахь, шу церах ду шуна боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела оцу кепара захало муххале юхадита мегар дац. Иштта Дала Къуръан чохь а: «لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين», боху. Ийман диллина болчу нах керстанах шайна гӀоьнчий, накъостий ма лийцийла, тӀаккха ийман диллина болчу нехан меттана. «ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء». Оцу кепара хӀума дина верг, иза АллахӀан динах цунна цхьа а хьаса а бац цунна, цхьа а хӀума а дац цунна. ХӀокху хаттаргахь ма-хиллара, оцу армехь дакъа лоцуш иза валахь, иза керстанехан магӀаршкахь ву иза, керстанехан некъахь ву иза. Иза дин чуьра аравоккхуш волу къа ду иза, цундела оцу кепара захало юххе дита мегар дац.